Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta madot ni Nicole iti trabaho iti away. Inawis na ni Melba agayim na, kat napanda iti syudad. Nakastrak da nga rod aka servidora iti restaurant. Iti sabali abangir, babaero ni Diego a soldado. Idinto ta nasingpat ni Cristobal. Naira na at inaidistinwan da a syudad, kat iti matla lugar a pagtrab-trabahuan da Nicole kan Melba. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Siguradong ado ti kwartana day dyan. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapol nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta da kwartana? No iso ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mo't unay amarigrigat Tadamat daga agam-gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man na rumor kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pali. Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga addalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa, tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo, iti na ituding nga oras, nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin kinatayr a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw amagagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw mo't unay, agdardaras ka mang sabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Gantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kay-kayat na. Ha? Mapanag iti syudad, kayat mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya kadi ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay, ngam di taile. Kas lamapan matlaeng at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mo ti ijay. Di mo kadi mapan kitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino kadi abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalye lapo-lapo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta ka ne. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysum nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa baling armam. Para kanyang lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat nakit di ata mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam sa matan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo kadi madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na ijay, bro. Ang mga no si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida. Into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko. Ano ada sa nga iliyo? Dito'y kumasalas ti pang sa nga ilyan nyo. Ay, wala na. Matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakita ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay soldado.
Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo? Ngam do saan yung am mo? Narigatan. Di tay am mo, no anya ti adda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin a soldado, kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko. Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Silina, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sanga ili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sa nga ili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpaiso, no iti salas ti pang sanga ilyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyaran? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataal. Ngam, kasla na singsingpot mo titi panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apresko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asaan asika ti mangibaga. Kanayon mat ama kauna ngamin ni Diego, no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta do mga gak. Kat idanon konto kan kwa inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer ngamin ket, iso nga ado ti maayayo kan kwa na. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam, addamat na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko, nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamat. Pamadakas dala siguro. Ay da kano nga rod tinagan ti asawa na. Adda kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman kan kwa na. Masiguradok asaan apod no dagit na. Sakbay apa isagmak ka, siguraduan pa'y ti amin. Ang mga no agpay sumat ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tandan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatak ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka diti imbagakkan ka. Wan. Saan mo't amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat, No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak. Ti dumag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di na tong palon ti pamagbaga. Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya tim ako namita, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti mo rin. Ala, saan ka nga agliday? Adumat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba, kan napintas. Ay, katarma mo na, bro. No di ka pa'y lago na, iraman kon. Nalabas ka met. Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga rodin nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naamma, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Adda nakalap ti intelligence, nga adda kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde.
Bumban tayo sagat ida na, sir. Narigat mo't abumbaan tayo lat ida. Taado ti mairaman a sibilyan. At sagana tayo. No addamadlaw tayo ang nagtagi armas. Siputan tayo ida. Ay, hindi tayo man nga ro din makadiskarte de balasang no kastoy. Agsipsipot tayo man yan iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito eh. Saan ka tati dumeskarte iti balasan? Ni Sir Man, pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babaya linuklukom kat darupanda ka. Adayo ang mapasamak dayta. Tadida agam mo. Sungbatan nak mo na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kumabaybayan ka ngay. Napudno ak unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatyan dayta. Apal dalahin. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Ngamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Kuha, binarteknak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo, dayjay a Diego? Wen, da kami friend. Ay, apay adi ka man lang nagpado, anang sungbat kan kwa na. Kas iti ko na. Nailaw anda ka nulaang. Di mo amo, no pudno day tang ibagbagana kan ka. Mas padyak ni Diego. Umapal lang ang timang ibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na. Patyan nak, friend. Day tatimbaga na kanya. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na friend, ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akasta ni Diego? Inawis nak nga rod nga agdate kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito'y syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anyangay kumanana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasinsinan labay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jay Verde abalay, nana. Day taman niyo. Ah, ay kasta ka day. Mala, ituloy yu ti agpasyar. Tagawid akmatan ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabii. Apay adi kasi mangpet dito'y upaan taabalay kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mun adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, timabali na pagturugan. Kadwak mat ni Diego. Anya? Nabiit kayo pa'y laang, simurot kan kwa na. Awan tirong ba nga pagdanaga? Agkasar kami kano numaurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam ing kasar na asabali. Apay ayang ipapilit mo nga adda asawa na. Awan kunak lang arudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da ijay lugar tayo, nga addan ka de-date mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician. Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.